Linda, is David returning? Is David returning? Is he coming back? And I can see Paul's house. And Jody is here with me. Here comes Alvin. Perhaps with Simon and Theodore. Let me invite everyone to turn to page 3 in Siddur Sim Shalom, page 291 in Siddur Lev Shalem, for the repetition of the Amidah. Baruch Ata Adonai Eloheinu v'le'avoteinu Elohei Abraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka ורחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך חוזר פוקד מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור עולם אדוני מחי מתים אתה רב להושיע מהלכל חיים בחסד מחי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא כבלים מצ'יל אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מחמו הבא גבורת ומידו מלך מלך ממינו הם מצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מאריה המתים נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על הנביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 לנצרות מכל הארץ כבודם קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך אדוני ממקומו ברוך כבוד אדוני ממקומו דברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם והארץ לדור הללויה ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושפח אלוהינו מפני עולם ושלום ועד כמל גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני שמו האל הקדוש אתה חונן אדם דעת למלוש בינה חוננו מתקדיה בינה בהשכל ברוך אתה אדוני חונן הדעת אשרינו אבינו את תורתך וקרבנו מקום לעבודתך והזילנו בתשובה שלמה לפניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה לך לנו אבינו כי חטאנו מהלנו מכנו כי פשענו כי מוכל וסולח אתה ברוך אתה אדוני הננו אומר בלסלוח אין אביוננו בליבה ליבנו גלמר על אמן שמך כי גול הזעקת ברוך אתה אדוני גואל ישראל אפנו אדוני ורפי יושנו ונבשיע כי תולתנו אתה בהלה רפואה שלמה לכל מכותינו כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני רפא חולי עמו ישראל
ברך אלינו אלוהינו את השנה הזאת כל ימי תיבותיה לטובה ותן בך על פני אדם מעשה בנו מטובה וירך שנתנו כשנים הטובות ברוך אתה אדוני Baruch Shema. מברך השנים Amen. תקע בשופר גדול להירותנו ושנס כיבש קריותינו קצינו יחד מארבע כנפות הארץ ברוך אתה אדוני Baruch Shema. מקבץ נכי עמו ישראל Amen. והשינה בצונו כבת קהילה ושמי נגון מנחם מלוך עלינו את אדוני לבדך בחסד ורחמים צדקנו במשפט ברוך אתה אדוני Baruch Shema. מלך אוהב צדקה ומשפט Amen. למה שנים את תקווה וכל אישה כרגע טובה וכל אוהביך מהרה יקריתם ועזדים מהרה תעקר שברת מגיע ותכניע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני Baruch Shema. ורבים מכניע זדים Amen. הצדיקים והחסידים וכל זקניהם בית ישראל ומפלטת שפיהם וגרץ רבי עליהם ונרחמך אדוני אלוהינו ותן שכר טוב לכל הבודקים בשמך באמת ושים חלקנו עמכם ולעולם ונבוש בך בטחנו ברוך אתה אדוני Baruch Shema. שנה מתח לצדיקים Amen. שלום מלך אברהם תשב ותשכון בתוכה כאשר דיברת בני אותה בקרוב ימין בניין עולם וכיסדה במהרה תוכה תכין ברוך אתה אדוני Baruch Shema. בונה ירושלים Amen. צמח בידיך מהרה תעצמי וקנותם בישועתך לשבתך קיווינו כל היום ברוך אתה אדוני Baruch Shema. הצמיח קרן ישועה Amen. אדוני אלוהינו חוס ורחם עלינו קבל רחמים וצום את תפילתנו כי אל שומע את תפילות החנונים אתה מפניה מלכינו לקם אל תשיבנו כי אתה שומע את תפילות עמך ישראל ברחמים ברוך אתה אדוני Baruch Shema. שומע את תפילה Amen. אדוני אלוהינו בעמך ישראל ופריעתם בשבת עבודה לדביר ביתך ותפילתם בבת קבל ורצון תהי לרצון תמיד עבדי ישראל עמך אלוהינו ולאבותינו יעלה ויבוא ויגיע ויעשה וישמע ופקד וזכר זיכרוננו ופקדוננו וזיכרון אבותינו וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון ירושלים עיר קודשך וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפליטה לטובה לכן ולחסד ולרחמים לחיים ולשלום ביום חג הסוכות הזה ברכן אדוני אלוהינו בוא לטובה Amen. עובדנו בוא לברכה Amen. ושתהיינו בוא לחיים Amen. ובדבר ישוע ברחמים חוס וחננו ורחם עלינו והושיענו כי אליך עינינו כי אל מלך הנון ורחום אתה ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני Shema. ושהינתו לציון Amen. אנחנו לך הטוב כלוך ברחמיה ואמרהם כלותם חסדיך מעולם קיווינו לך ועל כל העם מתברך ויתרומם שמך מלכנו תמיד עולם ובכל לכם ידוך סלע כל השמך באמת הלישתנו וזעתנו סלע ברוך אתה אדוני Baruch Shema. הטוב שמך ולכן לך הודות Amen. שלום רב על ישראל עמך ועל כל יושבי תבל תשים לעולם כי אתה הוא מלך אדון וכל השלום וטוב בעיניך לברית עמך ישראל בכל עת וכל שעה בשלומך ברוך אתה אדוני Baruch Shema. ברית עמו ישראל בשלום Amen. We continue with Kaddish Shalem. יתקדע ויקדש שמי רבה Amen. ועמד דברה קלותי והם לכמחותי בחייכונו ומכונו וכל בישראל ברוך זמן קדי ואמרו אמן שמי רבה מבורך לעולם ימול מאיה יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה ותמסה ותדרת לו ותעלה שמי לקודשה ואלה קלותי ושלתה תשבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן דבר צלות כאן ובתכון דכל ישראל קדם ההון דבישמעיה ואמרו אמן Amen. תהי שלמה רב ומשם אביכם עליהם כל ישראל ואמרו אמן Amen. שלום רמיו, הוא יעשה שלום עליהם וכל ישראל ואמרו אמן. היינו לשבח לאדון הכל, לתת שעשה בראשית. אנחנו קוראים ומשתחווים מודים לפני מלך מלכים מלכים הקדוש ברוך הוא שכונות השמיים ויוסד השם שבית ראש שמיים. על כן נקבל לאדון אלוהינו לראות מהרה בתפארת יזך. ככתוב בתורתך אדוני מלך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני מלך כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. Kaddish Yatom. Yitkaral v'yitkara Shmei Rabbah. אמן. Yalma divra Rutei v'yamlich malchutei. V'chai echon v'yom echon v'chai echol Beit Yisrael.
ba'agala ubizman Yisrael. Amen. Yitbarach, Shabach, Vitpa'ar, Vitromam, Vitnaseh, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shmedikucha, Brichet, La'ela, Mipo, Bichata, Vishirata, Shushachata, Benimata, Da'amiran, Bialma, Bimramein, Yehei, Shlama, Rabba, Min, Shemaya, L'chaim, Aleinu, Yal, Israel, Bimramein. Oseh Shalom Ramah, Uya Shalom, Aleinu Israel. Chaverim, you may be seated. As you know from this medium, we really can't welcome the festival in its fullness because that would take us into Yom Tov at a time when technology is not to be tampered with. And so what I've done is I've asked the Chazan to do a couple of passages that are evocative of the beginning of the festival, and then we will do a little bit of study, Kaddish Rabbanan, and then we will continue with a psalm for the festival, Kaddish Yatom, and then end with Yigdal. So let me invite you to turn to page 41b in Siddur Sim Shalom and page 309 in Siddur Lev Shalem. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך, ושמך גדול וקדוש עלינו קראת. We continue on page 310, Vatiten Lanu. ותיתן לנו, אדוני אלוהינו, באהבה מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, את יום השמיני חג עצרת הזה זמן שמחתנו, מקרא קודש זכר ליציאת מצרים. On page 43 in Siddur Sim Shalom, page 311 in Lev Shalem, we continue V'hasienu. והסיענו, אדוני אלוהינו, את ברכת מועדיך לחיים ולשלום, לשמחה ולששון, כאשר רצית, ואמרת לברכנו, אלוהינו ואלוהי אבותינו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך, ושמחנו בשועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנהילנו, אדוני אלוהינו, בשמחה ובששון מועדי קודשך, וישמחו בך ישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני, מקדש ישראל והזמנים. Amen. We turn now for a moment to Limud, to a little bit of study. Our celebration of Sukkot reminded us that ultimate security is found not within the walls of our homes, but in the presence of God and in the presence of one another who can act as support and strength to us. The holiday, in part, helps us understand that sometimes the walls that we build to protect us can also serve as barriers that
separate us, that cut us off, that lock us in and away from the world. The walls of our Sukkot are designed to be somewhat frail and vulnerable, but at the same time, they are meant to make us available to the world around us, and thus able to receive the kindness and the support of one another, and to reflect that to others as well. It enables us to hear when another person calls out. It enables us to look through the openings in our sukkah, through the branches and through the openings on our walls, to see whether there's anybody around to whom we can offer a moment of kindness. And so as we end Sukkot and transition into Shmini Atzeret, we remind ourselves that the freedom that was captured in part by our ancestors as they wandered in the wilderness from Egyptian servitude towards the promised land, we are reminded that we are to express our freedom by opening our homes and our hearts to others. Jewish tradition has dreams for us, expectations, but not illusions. It is aware that the world beyond the walls is not a perfect Garden of Eden, but that we are always in process, on a journey, something that leads us towards that idyllic state. And so the Torah offers us a goal that is worthy of us, but is one that can only be realized over the course of time. The celebration of Jewish holidays and the affirmation of Jewish life seeks to nurture within us a sense of the infinite, and to remind us that it is in our capacity and our ability to touch the infinite that we elevate ourselves. What is particularly significant is that our tradition reminds us that we, in many ways, are the linchpin, the ultimate constructors of that idyllic Garden of Eden, that the Holy One has given us the necessary tools, both in the world and within ourselves, to help to try to build that Garden of Eden, that perfect promised land that is filled with justice, that is filled with love and compassion, and one that reflects God's concern for all people, and one in which we understand the sanctity of all human life. And so as we celebrate Shmini Atzeret, to sort of echo King Solomon and the people of his day who had just finished building the Mikdash, the temple in Jerusalem, nobody wanted to part from those spoils. Nobody wanted to go back to the real world, but the king in his wisdom says, okay, everybody gets one extra day to party, to celebrate, to retreat and feel the imminence of God in this place. But tomorrow, everybody goes back to work. Everybody goes back and takes with them that sense of God's presence as they build moments of sanctity and communities of sacredness in the world beyond the walls. Like that. Let me invite you to turn to page 27 in Siddur Sim Shalom, page 38 in Siddur Lev Shalem. We rise as able and continue with Kaddish D'Rabbanan. Amen.
Yalma di Brachi Te Yam Lechma Te Bechayechon Yomechon Chaye Beit Israel Bagawa Wisman Karibim Ru Amen. Amen. Yehei Shmi Shmi Barach Bishta Bipar Bitramam Bitnase Tada Marvi Taleb Talab Shmi Kudusha Priya Let Ilam Kol Birchata Vishivata Tushbata V'nechemata Dan Migran V'Olam V'Yom Amen. Amen. Ay Yisrael Dehon All Atar Batar Yehe Lohon Lohon Shema Ina Dechain Arifim Amen. Hey Shlama Rabbah Min Shemaya Dechain Tovim Amen. Shalom Amen. Amen. Chaverim will continue with a psalm for Shmini Atzeret, and then continue with Kaddish Yatom. Today is the 8th day, the festival of assembly, on which we say, for the conductor, a Davidic psalm, a song, hope is praised to you, God in Zion, vows to you shall be fulfilled. Hearer of prayers, all flesh shall come to you. When sinful thoughts overwhelm me, you forgive our transgressions. Blessed are they whom you choose to draw close, to dwell in your domain. We shall be seated with the goodness of your house, your holy sanctuary. With wonders you will respond justly, our rescuer Adonai. Protector of the very ends of the earth and the distant seas, girded in strength, your might formed mountains. You calm the roar of the sea, the roaring of its waves, the tumult of nations. Those who dwell at the ends of the earth shall be in awe of your signs. Those who come from where the sun rises or sets will sing for joy. You care for the earth, giving her drink, enormously enriching her. God's streams fill with water, producing grain, for this is the way you ordered them. Fill the canals, smooth their banks, with soft rain bless their yield. You crown a year with your goodness. In your footsteps, abundance pours forth. Stretches of wilderness are watered. The heights are encircled with joy. Sheep dress the meadow. Grain clothes the valleys, shouting with joy. Oh, how they sing and rejoice. We'll continue with Kaddish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yitkaral. Amen. Yiparach, Vitomam, Vitnase, Vitatar, Halal, Shmei Kuta, La'ela, Yehei Hoshana Rabbah Temple Israel of Albany. Shalom Ramah, Shalom Aleinu, Israel, Amen. Amen. Chaverim, you may be seated. Before we conclude with Migdal, page 3 in Sidur Sim Shalom, page 62 in Sidur Leiv Shalem. I just note that our Zoom minion is sponsored by the Masri family, who do so in honor of the first Yortzeit of their beloved mother, grandmother, and
many other relationships. Esther Masri, Esther Bat Moshe Mazel. May her memory be a blessing and a source of strength to her family through the years. Amen. Amen. Okay, Chazan Yigdal B'vakasha. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא באמת אל מציאותו אחד ואין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמן לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית בראשיתו הינו אדון עולם בכל נוצר יורה גדולתו מלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעמו אל על יד נביאו נאמן ביתו לא יכל לפעל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקנאתו דומה לאיש חסד כמפעלו נותן לרשע רק כרישתו ישלח לקץ הימין משיחנו לבדוק מחכה קץ ישועתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עד שם תהילתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עד שם תהילתו. Chag Sameach, everyone. Moadim l'simcha. Thank you, Alan, Eric. Thank you. Take care. Couldn't have done it without you.